Haimena ze kelum da. Mai ge, i ne nangnui hangge video teleu dai rabe za, video cheube ze, pe mie pie ze mi lungwang chang rabe mak ze kakene, sewai ze mi lungwang chang rabe, zai misui siabe, mi lungpatbe, mi lungchube, emotional story ze i ne rangkeu ai u lei, daze, namai ge run mak ze nchumai namai ge chapter 1, 2, 3 teleu hang u. Namai gene chu ze, chumai namai ge pesin print tew ze, i ne teleu ai rabe za, kedeirei ge mpuimi pa nsa ibe mi hangkat, Jenebile kacheube rasam ze, a gu content kat ge chapter kat, chapter kat ze cheu teleu hang bam gu lei. Jenebile gu pelane chapter 1 gene chu ze 18 ria lamui lei. Chidaze namai ka gu video run mak ze, chapter i kai hang tâne ge, pe gu history ze chî nduâ neime, zai pe gu history ze chî kam neime za, chipau chapter leine pie bam ra hangge nangnui zu kiam mai de lei. Zai Jenebile gu bambe tak keduine rang ai ra da. Jenebile ze 419 AD ge pechu lungkeu kau de lei, zai pa ze mpuimi merua ge katlingbe mi hangkat teisa ra hangge, Hera ne pechu lang aibe kau leibe mi lu tau lei. Zai pa ze peram pe gu country za France da, zai pezat zi zene pe gu nationality zene France cheu ze ku lei. Zai 419 AD ge pechu lungkeu lu ze pa chîng hangbe rasam ze aige chapter pesin print tew ze i kakeu lei. Daze namai, Jenebile rasam patbe tak ze keduine nangnui suage rang ai ra ri da. Jenebile rasam ze deipereime ne chîsat mak bam lei leu sudu, railangbe ge Spanishme ne, Spainme kuâ gene Cristobal Smith ne raw gai lei. Zai chi Spanish kuâ gene English ge relatpat kai dai, zai English gene Mizome kuâ hangge relatpat kai lu ze bam lei. Chipau chângge Mizo kuâ gene anui pau Reverend Retired Pastor R.C. Durpui ne Zeme kuâ gene relatpat kai de lei, 2003 ge anui Zeme kuâ gene relatpat kai di de lei. Jenebile cheube za Zeme kuâ ne kûseu ra hangge Jenebile cheu ze nta kai da, leu sudu pe zi singba Genevieve cheu ze penui kuâ gene bam de lei. Jenebile gu leisi ze kiame leine ne mi du penui mikdui lopat mak kau, penui mikdui zau tap kai makbe kau ga lei ze acheu ze ai Jenebile gu leisi ge du raw lei ze chuna kakeu tew de lei. Ndage marasam yibe German ram kemuibe ge tewreba tuipik gai ze bam lei. Hereiguabe benai miramme tasutewbe tâ gene penui lung heli chu di de lei, zai mi tâtew tew ze sak rabe peu tew ra hangge tewchu dibe ting, Brabante ram ge hepeu lungkanzeibe kau, gekube kau, zai heleuraube kau, pe zi Duke chize heguang gumbe kau lei. Brabante ram ge heguang ze kû ze bam lei. Pa nsakibe nia ne tâtewbe ziegene pe huâ ziege heguangme leine du pechu hengeu tew ze bam lei. Pa gum ze kiyibe kau ze pe nâu hang lu de lei, zai penai na bambe nane du mpuimi di lei, chize Jenebile ze ntak kai lei. Pa besuitewchube gene seu ze Jenebile mpuimi napoine chamcheibe kau lei, haibena ne ngaupat de lei. Pe pui pe peu kibe benai miramme suigut tewchibe leine ze tei nsapchu hang bam de lei, zai tingtie ge heguangpui tewme ramme ne du kelang zuibe tâ ramme tew ze bam lei. Jenebile ne penui kelang kapchibe benai zuichibe ramme ze pa kechei bam luagene du kelang kie chiam ra ze isang ze zuipat chi di de lei. Pui benai pe peu â mirasie ge keneibe kau chang ze heraki tatbe mâdau du sau mak ze bam lei. Pe pui benai pe peu chai sui ze Jenebile du heraki tat nsui bam lei. Pa ze pe zu lui yi lu, pe luilung yi lube ziegene heraki tatme leine ne Jenebile ze ngau nei ze penui mik kelia pirim ze bam lei. Heraki ze pa ning hekui kaksang lei. Hera ze pa ning di ze pa heraki tat ze, heraki tatbe ze pa hangge lungkatemibe chang de lei. Pa tingnai nsangne pa telung tak ge hepui hepeu zai napoine hangge ka'nchatbe teikeda ra hangge yilangbe chang ze bam de lei. Kelaksiame benai nratewneume je pa ngau'nggia desang ze pa tew rabe nsang du chime hangge pei ka'nsui lei. Nggiabe ne pe lung ge puibe ziegene miramme ne pe zu ngau gaibe ge gene du îzam îzambe riâ gum ze bam de lei. Chigum peluibe benai heluilung yibe, heluilung yibe lui gene chîngchu ze heleupat de lei. Pe pui pe peu zai pe kiningme pe ramname hangge mâ kêdabe sone du aipau pui ziene penui hangge hegie ’ndilangbe chang ze bam de lei. Count heguang cheibe ze Duke suâ cheibe kau lei, zai pe ram du chei bi lei. Chipau ting ge ze Count Siegfried ze â herang paluilung yibe benai gekube kau mina chang ze bam lei. Luakat â hereitewbe bâm ge Duke Dabrante ram gu heguang du ze Count Siegfried ne pa keringbe meupat kai bei de lei. Chipau ziegene Dabrante ram ge Duke ne Count Siegfried je hung ze bam di de lei. Dadege Duke ne pe ki heguangki ge bam ra hangge Count Siegfried je kû lu, pa ne pe na gum ze teleu ze bam de lei, zai penai na Jenebile je Siegfried ne ngaukanrai leibe penai chîdibe ziegene penai na Jenebile je pe nâu hangge kai bei de lei. Penai kelak tew lube ting ’ndaitie mei ze bam gai lube châng ge Siegfried ne pe nâu Jenebile je pe ki lam nguatat ra ning di de lei. Chigum ze Siegfried ze pe nâu Jenebile je ngua lu pe ram tat ra zuapatbe mai ge penai je kakepaume leine ne hamakbe kau mi du ga lei. Jenebile ne du pe napeu je hung kesang bam leu se du, pe pui pe peu zai pe ramname je put kai nan ze tat rabe ze ngaurau kesang di de lei. Kat-kat ze ba tei ze recha gaibe luagene du kelim gim lak ti ze hapat ti de lei. Haibena rimna rabe ze ning hung kesang di de lei. Duke Jenebile peu ze pe miktui luaru ze pe na Jenebile je tui gai lu ze, A lua le gau, ning pui benai I â kechîngbe lam zua de da, chunage anai ze nang â sâu gai ’ndi zai â kedeireige anui hedau dai gu lei be â chî lak de lei. Hera ne nang kebambe leine ge ningchu ngua da ze pei misui kantabe ne petingpeta pei bam bam lau. Chuna luigum ze nang luilung bam di zai â, ningchu mâ du ning hereu ra ga de lei. Ning pui nai anai â muizeu kat gene anai mik mui gai ra dau zaine du zeune ze pelua niam ze anai tat tu de lei, acheu ze karimnabe sam pei gai de lei. Pe pui ne du chigum ze karimnabe sam sa gai lu, A lua le gau, nang luilung anai anui pie gai dege, nang kecheingka gene du Hera hingnam ngau de lei be haimena ne ngai mak lei. Hera hingnam mi hungka kesangbe ze heluilung kesiabe, heluilung kêdabe ramme ne zu ’nrei tat dai de ra hangge I hingka desang lei. Hera hingnam teri makchai â ziemmena ne mâ lui de changchi lak lei. Anai ze nang put kai lu heram kedeube tat du da, chipau ziegene kedeireige anui kat-kat zu ngau dai lak leu zaine du tinggîm gene anui hedau dai chi le ra hangge, ning Rapeu hingnam ngaube ze nang keringbe ting ge ning saume ra hangge tewhimchang ra de lei, acheu ze sa kenui gai lei. Count suage du, Nang ze du anai chapeu, anai kahegiebe ze de lei. Ningchu ’nnumtewbe ziegene ai kedei ge anai heu pe mi hungka kesangbe ning ba ge anai ba la gai de lei. Ai Jenebile za mi napoine gerei da, chidaze ’mpuiki yibe ge ngua gai ra de lei. Zai anai lung tew ’ntew rabe ze tew gai mak ra de lei, acheu ze sam kela pei gai lei. Siegfried benai Jenebile penai kuktung ke lu, Jenebile pui benai pe peu ne penai pei ge penai ba dei gai ze hingnam gai de lei. Chige penui kelua gu kechîngbe peu ne Jenebile nai pe napeu je hingnam gai ze, Jenebile hap se lau, kehube gene keliâbe ngaube, heli gum ze Tingwang ne hedam pengêudibe ning hangge teleu gaibe gum ze I ngau de lei, kagene chi hedam ze chuna aige wangkanduime ’nnum gaibe gum ze â chang mak de lei. Tingwang ning dage pei bam lau, acheu ze hingnam gai de lei. Dadege Count Siegfried ne pe nâu je hekun ching ge pe bâm hang tinggum belangpaî ne teleuzun lube ge teichu gai lu, pe mikdui loru ze hechai ’nriakbe za ze heram kedeube penai tat ti de lei. Chapter 2 ’ngking dai ra hangge anui haimena hegui kuâ ze bam ra de lei, haimena ze kelum de lei.